Өтө күнүнүн. Мен атым Эрхан Байышев. Бастыкы В класска үйрөнөбүн. Былыр алар бүтө тал ден эмэксин арай бирде убага барбыт. Онна халтарыян охтан түспүт. Онна мустан ыйыппыт. Мус бердин до, мус бердим ханна барай. Мус берд болларгын, күн таха уларарай. Күн берд болла хади. Күн бердин до, күн бердим ханна барай. Күн берд болларгын, булыт таха халыр. Булыт берд болла хади. Булыт бердин до, булыт бердим ханна барай. Булыт берд болларгын, тыл таха үререри. Тыл берд болла хади. Тыл бердин до, тыл бердим ханна барай. Тыл берд болларгын, тас хая того халы. Тас хая берд болла хади. Тас хая бердин до, тас хая бердин ханна барай. Тас хая берд болларгын, кихи мегинтен түстэх ди. Кихи берд болла хади. Кихи бердин до, кихи бердим ханна барай. Берд болларгын, эн кыгын, күйгін, уағын, тоханы. Мен кыгын, эркен айан, сырдык сана. Мен күйгін, уағын, Аллахка жолугу. Дебет кихи. Отчотугар мегин быга. Онна тал амяксини туарарбыт. Иннегенан андай дулта Аллахка жолугу. Эркен аян Уанна сырдык сана. Күстәхте болорар эбит. Болхон тахах кихи бахы боларын.